يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد. يا رب صل عليه. Nah, silakan, nah, itu ke dalam. Di Minangkabau, batagak pangulu marupakan upacara adat untuk maresmikan seseorang manjadi pamimpin suku yang disebut dengan pangulu. Dalam hal pengangkatan atau peresmian pangulu ini tidak bisa dilakukan oleh keluarga yang bersangkutan saja, namun harus berpedoman kepada petitih adat, maangkek rajo sakato alam, maangkek pangulu sakato kaum, yang artinya hasil musyawarah kaum dan sepengetahuan pangulu-pangulu lain yang ada dan masyarakat dalam suatu nagari. Dengan demikian, tata tertib mengangkat pangulu ini dimulai dari rapat atau mufakat kaum atau pasukuan, kemudian dilewakan, diserakkan ka bumi, dibendamkan ka langik, yang artinya disampaikan ka saluruh pangulu yang ada dalam suatu nagari yang terhimpun dalam kerapatan adat nagari atau kan sabagai pusek jalo kumpunan ikan yang akan mengumumkan kepada kaum dan masyarakat nagari. Setelah mengumumkan, dilanjutkan dengan memasang pakaian dan deta panghulu atau tutup kepala kebesaran panghulu yang dipasangkan oleh pucuak adat atau panghulu pula. Di nagari Koto Baru, pasal biaso, pico dipakai, dilaksanakan oleh tigo tuo. Baik, tanan dan ibu temu. Ado pun nan jauah nan kito nanti. Nan dongkek nan kan tibo. Allah patuik kalau ado pun nan itu kami baco. Pasti itu dibuat pasti. Lah sampai urang tuo Datuak Onggo. Jadi, biaso di dalam adat lamo, pisau ka usang elok kato, dikocok pacak kayu dipasapui. Ruponyo dek urang tuo Datuak Tumangguang, sabalum zahir nan ka dinyatokan, batin nan ka dimukaman, tarlabiah dahulu sifat batanyo ka katirekan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Adopun nan manjadi buah tanyo, sakiro-kiro kini ko, ado lako nan jauah nan ka ditunggu, dokek nan ka datang, ataupun nan dibawakan kanai. Olah ko patuik rundiang sabuah nan ka dibaco, kato sapatah nan ka dipasampaikan. Baitu bana tadi. Jadi, baitu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Tumangguang di siko, dek katirekan Datuak Tumangguang, karano dicaliak rupo di silau ka pandang oman. Taradok katirekan Datuak Tumangguang, kok barat lah cukuik, barat baetong lai cukuik, baetong pun lai gonok. Yo. Tapi samantang pun baitu, sasuai juo bak kato urang tuo-tuo dulu, Doma. Artinyo bana, kini ko oman lah samo kito caliak, kok aning tantu lah samo kito dongau. Yo. Jadi, imbaulah katirekan Datuak Tumangguang satu persatu, dek urang tuo Datuak Tumangguang. Mas itu. Nah, lah sampai dek. Sakiro sampai. Kami lah. Alah tu. Nah, Datuak Tumangguang sedih. Yo. Datuak Tumangguang, iyo, ambo. Datuak. Oh. Datuak Tumangguang. Yo. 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 Apa wani? Ketua Ormus. Ketua Ban. Ketua Pemuda. Jadi, mungkin sajo kini ko bukan bimbau. Nan piano tinggi, nan di Lombok Gadang, nan kami bau tadi. Karano di hari kito nan tiang bapotang-potang ka badiwek. Ado tujuan mamusuik, ya, sangajo mungkin ka kami mulai. Urang tu pun sadi. Yo. Mano nan kini ko bana nan disampai ka Datuak Pun Sadi. Basarato undangan kami pado siang ari ko kini ko. Tantu sajo basarato di dalam adat. Kok adat nan duo, adat mati nan bajaramo, adat alek nan bapanggil. Timpo adat mati nan bajaramo, tantu kito pakai adat basuara jo basabdo. Tapi istilah mati bajaramo ado api mandi, indak basalikatan. Kalau kito cari adat nan bapanggil, itu nan kito pakai adolah adat nan ampek. Partamo, adat basolokasi, dan kaduo, siriah di tangan tu, dan katigo, hormat manyambah, dan kaampek, minum jo makan. Jadi, di siko kami contoh, kami nan satu, kita tukar kapado kawan nan satu, kapado undangan kami pado ari nan saniko sini, labiah-labiah kapado niniak mamak kami. Kok nan jauah labiah ka imbau, nan dakek lambek ka basokan. Dan ampun lambek tawan bakanai, ado siko kami ampun maaf kapado tindak kami pado ari kami kopi. Jadi, itulah satu bana nan kami pasampai kapado niniak mamak kami malalui Datuk Satu. Oh, alah sampai urang tuo Datuak Tumangguang. Betul. Jadi, sapanjang bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi, kalau ndak salah kami manyimak, kalau ndak gawa mamaning, itulah kato nan sabananyo. Nah, maulang juo buah rundingan dari urang tuo Datuak Tumangguang tadi. Karano dicaliak rupo disilau ka pandangoman nan pado ari nan sari ko kini. Antah di ari nan elok, katiko nan baiak, nan bak samusim bungo kambang, anjuangan balayu di musimnyo, sawo tatagak angin pun lalu. Nak duo pantun sairing, talatak puntiang di ulu, di bawah kumpalan tali, samanjak maso nan dahulu, tigo limbago adat nan tajadi. Mano nan dikatokan tigo limbago adat nan tajadi, nan partamo adat baso jo basi, nan kaduo adat siriah dalam carano, nan katigo adat sombah manyambah sarato minum jo makan. Ruponyo dek urang tuo Datuak Tumangguang tantu mangaji dari alif, mambilang dari aso, tantu nak diambiak kali nan partamo tantang adat baso jo basi. Iyolah. Kalau dicaliak rupo disilau ka pandangoman taradok undangan Datuak Tumangguang ataupun kantirekan Datuak Tumangguang. Kok jauah lambek tasonsong, kok dakek lambek tasapuak, amping mulu lambek tapaimbau naiak. Dek urang tuo Datuak Tumangguang salaku silang nan bapokok, karajo nan bapangka, disusun jari nan 10, ditakuakkan kapalo nan satu, ampun baribu kali ampun, ampun jo rila sarato maaf dipintak kapado undangan ataupun kantirekan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Ka baitu bana tadi? Ya. Jadi, kok itu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Tumangguang di siko dek kantirekan Datuak Tumangguang. Kalau dicaliak rupo disilau ka pandangoman taradok kantirekan Datuak Tumangguang, kok jauah tadi lah basonsong jo golak, kok dakek lah basapo jo buluik mani, kok amping pun lah paimbau naiak. Yo. Kami naiak janjang tatogak, kami duduak lapek tabontang, sainggonyo lah tibo di ateh umah godang Datuak Tumangguang. Dek elok baso jo basi, silang nan bapokok, karajo nan bapangka, di siko dek kantirekan Datuak Tumangguang mangucapkan ribuan tarimo kasih banyak malalui urang tuo Datuak Tumangguang. Cuma sakian dulu. Alah sampai Datuak Mufti. Sakiro sampai. Tarimo kasih Datuak Mufti. Sama-sama. Jadi, maningkek di adat kaduo. Adat siriah carano. Disabuik adat siriah carano, carano banamo carano tarunai, nan dikana siang jo malam, ambiak carano tolong dipalegahkan, malegahkan kiri jo kanan. Jadi, pun carano Datuak Tumangguang. Bukan ni singkok kini kalau nan dilayangkan kabake niniak mamak kami, malalui Datuak Mantati. Ayo, kok nan talatak tolong tadi, nan taunjuak tolong tadi. Dan kok batobek tolong dibuka, babuah tolong dibukai. Kok ado isi di dalam. Siriah nan samai tolong dimakan, pinang nan sabuah tolong disotok, rokok nan sabatang tolong diisok. Jadi, itulah samua ditibokan kapado niniak mamak kami, malalui Datuak Tumangguang. Oh, lah sampai urang tuo Datuak Tumangguang? Ah, sampai. Jadi, bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi, karano dicaliak rupo disilau ka pandangoman tantang adat baso jo basi, bajalan tibo di bateh, balayu pun lah tibo di pulau. Iyolah. Dek urang tuo Datuak Tumangguang tantu nan diambiak adat nan kaduo satantang siriah dalam carano. Kok nyo ma carano Datuak Tumangguang nan dari jauah lah baunjuak, sainggonyo lah tibo di hadapan kantirekan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Yo. Nan talatak mintak diambiak, taunjuak mintak ditarimo. Kok santano babual tolong dibukak, bakobek pun tolong diungkai. Satantang isi di dalam, kok siriah nan solai mintak dicabik, pinang sabuah mintak digotok, rokok sabatang pun mintak diisok. Yo lah. Artinyo bana tolong dipagelagakan kapado kantirekan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Ka baitu bana tadi? Jadi, kok itu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Tumangguang satantangan carano Datuak Tumangguang. Pokok nan talatak lah baambiak, taunjuak pun lah batarimo. Yo. Lah batarimo jo ati nan suci sarato muko nan janiah. Sabalun bual nan ka dibukak, kobek nan ka diungkai, izin dimintak ka urang tuo Datuak Tumangguang. Alah sampai. Sakiro sampai. Di siko, dek Datuak Guru Sati. Sabalum carano nan kami latakkan diambiak, nan kami unduakkan ditarimo, sabalum isinyo kan kapado di balado, minta izin kapado sinan bapak, kami dek bapak, apa itu? Sabananyo. Oh, itu nan disampaikan Datuak Guru Sati. Itu nan kami serah, silakan, Pak. Di balado. Itu tegakkanlah dengan kehadiran. Urang tuo Datuak Tumangguang. Hei. Jadi, mangkonyo diimbau urang tuo Datuak Tumangguang satantangan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi. Dek undangan Datuak Tumangguang ataupun kantirekan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Kok ibarat bakobek lah diungkai, babual pun lah dibukak. Iyolah. Tantang isi di dalamnyo, kok siriah solai lah bacabik, pinang sabuah pun lah barotok, siriah solai, rokok sabatang pun lah baiso. Jadi, di dalam hal ko sasuai juo bak panyampaian dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi. Karano dicaliak rupo di silau ka pandang oman taradok adat baso jo basi, sarato siriah dalam carano. Kok ibarat bak iyak lah tibo sampai ka tabing, pun lah sampai ka bakal. Yo. Jadi, di dalam hal ko tantu dek urang tuo Datuak Tumangguang nak ambiak kali nan katigo. Jadi, di dalam hal ko, karano dek adat siriah jo carano, kok bajalan tibo di bateh, balayia pun lah tibo di pulau. Yo. Dan artinyo bana, kini ko tantang kapado adat nan barikuiknyo, kok ibarat bajalan pulo bari diansur, mah, dipasampai tu. Ah, lah sampai tu. Sakiro sampai. Yo, mungkin sajo kini ko, kalau itu kato niniak mamak kami. Ayo, mungkin akan kami pasampai. Palalu. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd. Partamo sakali, mari kito samo-samo mamanjatkan puji dan syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Taala, yang mano Allah pado hari ko kini telah mambari kesehatan dan kesempatan bagi kito untuk manghadiri undangan Datuak Tumangguang dalam rangka Datuak Tumangguang pado hari nan kali ko kini ko malaksanakan adat namo pusok-pusok. Mudah-mudahan nan direncanakan atau nan direncanakan dek kaum Datuak Tumangguang pado hari nan kali ko kini ko salamat dari awal sampai akhir, hendaknyo. Amin. Anu, ya Rabbal Alamin. Kemudian daripado itu, salawat dan salam Tak lupo kito kirimkan kapado arwah junjungan kito, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itulah suatu Nabi sabagai contoh dan tuladan kito dunia dan akhirat. Jadi, baiklah, tujuan makasuik nan kami sampaikan kapado niniak mamak kami, basarato undangan kami pado ari saminggu kini ko, labiah baik kito buka acara kito mambacokan Ummul Quran, yaitunyo Al-Fatihah. Sasudah kito mambacokan Ummul Quran, sasudah itu, apo rencana kito pado ari saminggu kini ko, diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Datuak Pangusadi. Yo, Pak. Manuruik kini ko bana nan kami sampaikan ka Datuak Pangusadi. Kalau dicaliak rupo di pamomongan kini ko, kok nasi nan lah dihidangkan, kok aia nan lah diaturkan di dalam tampeknyo. Di siko mungkin sajo ado tujuan mukasuik niat sangajo. Di sinan nan bapokok karajo nan bapangka, yaitunyo kaum Datuak Tumenggung. Iyo. Udah dek kini ko, dek niniak mamak urang-urang arif bijaksano nan cerdik candokio. Ayo takaniak, ayo takiniak nan takambang. Bulan nan sako 30. Anu niniak nan tabang, tantu nan tantu tampek nan tatunggu. Iyo, Pak. Tapi sungguah pun nan baitu, tio-tio nan zahir tantu dinyatokan. Nan batin tantu dimakaman. Iyo, Pak. Mano nan kini ko nan zahir dinyatokan, nan batin dimakaman, bagi pihak kaum Datuak Tumenggung, lah dapek bulek nan sabaleh, picak nan salayang. Tu nan kocek alah bapaino, nan godang alah babondeng, sarato ipa pisan jo samudo, lah dapek bulek nan sabaleh, picak nan salayang. Mano nan dikatokan bulek nan sabaleh, picak nan salayang? Mungkin sajo adat mamakai kito di Bone Caniago, basapulo. Bini-bini tabang ka samak dari samak tabang ka halaman. Basuo di tanah baso, patah sayur. Dari niniak turun ka mamak, dari mamak sampai ka anak cucu jo kapanakan, sampai sakarang kini, adat lai baitu juo di kito. Iyolah. Sabananyo daripado itu, pihak dari Datuak Tumenggung mungkin sajo Datuak Tumenggung nan lamo, kok ponek nan lah boti, kok potang lah bapanak. Jadi, di siko disabuik dek Ramadan, abi oli paganti ani, patah pulau, masak pulau, jalupung tubuah, bak napo di ujuang sanjo, ilang siko pagasi siko. Jadi, karano dek kito mamakai adat buek jenako, mungkin di situ lah tak. Itulah sabab dulu ditibokan kapado niniak mamak kami malalui Datuak Tumenggung tadi. Lah sampai urang tuo Datuak Tumenggung? Lah sampai. Sapanjang bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Tumenggung tadi, kok dak salah kami manyimak, kok dak gawa kami mamaning, itulah kato nan sabana. Karano dicolek rupo, disilau ka pandangoman satentang edang nan kato. Kok nasi nan taedang, aia nan tatuang. Iyolah. Sabalum, tiok-tiok edang nan katonga ko tantu ado mampunyoi tujuan jo mukasuik ataupun niat jo sangajo. Bana. Adopun nan manjadi tujuan jo mukasuik ataupun niat jo sangajo, ruponyo di kaum Datuak Tumenggung lah dapek bulek nan sagolek, picak nan salayang. Kok bulek pun lah dapek digolekan, kok picak pun lah dapek dilayangkan. Iyolah. Nah, itunyo mulai dari ipa bisan urang samondo sampai ka umah nan batanganai, kampuang nan batuo, suku nan baboti, nagori nan badatu. Yo. Nah, itunyo kok bulek lah dapek digolekan, picak lah dapek dilayangkan, kok kocek lah dibuek baiyo, kok godang pun lah dapek urang barunding. Yo. Artinyo bana kini ko sasuai bak panyampaian dari urang tuo Datuak Tumenggung tadi. Pasal nan biaso bico nan dipakai di tantangan pado adat nan dipakai pabino ari nan sakiko kini adolah adat laras Bone Caniago. Yo. Artinyo bana kini ko, sasuai bak panyampaian dek urang tuo Datuak Tumenggung tadi, dek Datuak Tumenggung nan potang ko tantu ponek bonti potang malam. Jadi di dalam hal ko, tantu basasuaian bak panyampaian dek urang tuo Datuak Tumenggung, Patah tumbuah ilang baganti, namun pusako lamo itu juo. Iyo. Jadi itulah bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Tumangguang kapado undangan ataupun ka kanti rekan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Bana. Jadi kok itu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Tumangguang di siko dek kanti rekan Datuak Pangulu Sati. Lah nyato siang nan bak ari, lah tarang nan bak bulan. Cuma saitu dulu. Sampai, nah. Sakiro sampai. Artinyo, memang iyo mengatakan iko kato. Jadi, pada akhirnya saya seperti di Patang nan bamalam. Iyo, patang. Ado sabab, ilang nan basabab, basi nan bakarano. Jadi, di jawaban iko ko, tantu sajo pado ari nan sahari ko, supayo nyato den nan sahari, nyato den nan manfaat, supayo nyato den nan sahari, jaleh den nan banyak, tantu kok nan ilang, tantu dibagi. Kok nan patah, tantu tumbuah pado ari nan sahari ko. Jadi, di jalan adi ko, tantu sajo kan mamungkun kono, mamangka pucuak, di situ salamo jatuah nanti, den kami pihak den tu sambung, dak manabutai den nan lamo. Dak maagu den nan lamo, dak lupo den nan lamo, dak agu den nan lamo. Tapi nanti ni, mungkin sajo masalah itu, kemesraan tadi ni mamak kami melalui daerah pusat. Lah sampai dek urang tuo Datuak Tumangguang. Jadi, sapanjang bana nan dipasampai dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi, sasuai juo bak panyampaian di awalnyo tadi. Karano dek Datuak Tumangguang patang ko ponek lah, patang lah bamalam. Yo. Artinyo bana nan pado ari nan sahari ko kini tantu kok ilang ka diganti kok. Ilang ka diganti namonyo kok, patah nan ka ditumbun. Ya. Jadi, di dalam hal ko, dek urang tuo Datuak Tumangguang tantu disorahkan kapado katirekanan Datuak Tumangguang malalui Datuak Pangulu Sati. Kok itu bana. Yolah. Jadi, kok itu bana nan manjadi buah panyampaian dek urang tuo Datuak Tumangguang di siko dek katirekan Datuak Tumangguang namonyo. Mungkin yo samo-samo kito apo jo ma urang tuo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, cucu kapanakan niniak mamak yang ado dalam nagari. Pado ari ko, Jumat, tanggal 24 Februari tahun 2023, akan dilewakan ompek dini limo sajinjing di kaum Datuak Tumangguang, suku Piliang, suku Caniago. Dalam hal ko yang akan disampaikan oleh Ketua Kerapatan Adat Nagari, yaitunyo, Suharten Datuak Bandarajo. Pada beliau kami silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji dan syukur tak lupo kita ucapkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano atas rahmat dan karunia-Nyo, kito lah dapek malaksanakan batogak pangulu dalam kaum Datuak Tumangguang suku Caniago. Salawat dan salam tak lupo pulo kito kirimkan kepada arwah Nabi besar kito, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kami atas nama Lembaga Kerapatan Adat Nagari, basarato niniak mamak sabagai kantirekan Datuak Tumangguang, pado ari kini melewakan atau manyerakkan ka bumi, mamandangkan ka langik, ompek jini limo sajinjing dalam kaum Datuak Tumangguang suku Caniago. Baiklah, dengan membacakan basmalah, Bismillahirrahmanirrahim. Ompek jini limo sajinjing di dalam kaum Datuak Tumangguang, suku Caniago. Baiklah, kami mulai dari bawah. Nomor 5, Dubalang Tumangguang. Satu, Uwir dengan gala Dubalang Galambu Api. Duo, Ar dengan gala Dubalang Bomban Bosi. Itulah dubalang. Itulah, togak ka muko. Mano nak tasabuik, maju ka muko. Togak ka muko lah. Ya. Mano dubalang Wir? Ikolah dubalang Datuak Tumangguang, nan copek kaki ingan tangan, manjopik manjalang nan jauah, maimbau nan dokek. Nan kaampek, Malin Datuak Tumangguang. Malin satu, Mawardi, dengan gala Malin Korjan. Nomor duo, Taufik, dengan gala Malin Korjan. Silakan ka muko. Ikolah Malin dalam kaum Datuak Tumangguang. Suluah bendang dalam nagari. Terusnyo ka nomor tigo, urang tuo Datuak Tumangguang. Urang tuo satu, Peter Jefferson, dengan gala Perpati. Nomor duo, Burhanuddin, dengan gala Perpati. Ikolah urang tuo dalam kaum Datuak Tumangguang, nan manjago bari jan lipu, pusoko jan sumbing. Tu kalua mano? Kalua mano tu sumbing, kalua. Jalan jan sampai diasak urang lalu, pusoko cupak jan dialih urang manggaleh. Seterusnya, nomor duo, Monti Datuak Tumangguang, yaitunyo Yen Rizal, Monti Datuak Tumangguang. Yen. Dalam, dalam. Oke. Seterusnyo, ikolah yang kito tunggu-tunggu, nan kito sangaik panasaran salamo ko, yaitunyo pucuak bulek dalam kaum Datuak Tumangguang, yaitunyo Bujang Caniago Datuak Tumangguang. Nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang. Daunnyo tompek balinduang, batangnyo tompek basanda, ureknyo tompek baselo. Jadi, ikolah ompek jini limo sajinjing di dalam kaum Datuak Tumangguang, suku Caniago. Hendaknyo sasuai dengan harapan kito basamo, ompek jini limo sajinjing bisa memegang amanah dengan sesuai dengan kito harapan. Kok istilahnyo kok batanam ko yo tumbuah dah. Jadi itulah yang dapek kami sampaikan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi prosesi pemakaian pakaian kebesaran ko, kalau Datuak Tumangguang nan batogak, nan mamasangkan pakaiannyo adolah Datuak Bandaro Kuning. Sementara mari kita ucapkan salawat kepada bersama-sama. Sallallahu ala Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad, وسلم. صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه. Jadi, laksanakan ompek kini limo sajinjing di kaum Datuak Tumangguang, basuku Caniago. Kok kocik nan banamo, gadang nan bagala, tantulah jaleh, atau siang nan bagai tarang nan babulan. Jadi, sabalik daripado itu lai, korono dek ompek kini limo sajinjing nan kapatang, kok ponek baliau tantulah bali. Kok potang tantulah bamano. Iyo dak? Jadi, di dalam hal iko, kok nan ilang tantu lah baganti. Kok nan patah tantu lah tumbuah. Jadi, di siko kami mamintak kapado ompek kini limo sajinjing nan kapatang ko. Maklumlah dek kito, selaku manusia nan biaso, iyo dak? Baik pun ka anak cucu kapanakan, baik pun ka rekanan nan samo bakarajo kapatang, umumnyo sagalo kito nan taduduak, tiok-tiok gading ko ndak ado nan ndak ratak, iyo dak? Artinyo, satiok manusia ndak ado nan ndak basalah. Jadi, nan kini kami mamintak dulu kapado ompek kini limo sajinjing nan kapatang, tolonglah dipasampai ka anak cucu kapanakan jo ka tirekanan umumnyo sagalo nan hadir pado ari nan sahari ko kini ko, kami serahkan Kapado Datuak Tumangguang nan lamo, baetonglah dengan urang tuo Datuak Tumangguang nan lamo. Asa itu dulu, Datuak Pusaki. Ka ateh nan bapucuak bulek, ka bawah nan baumik tungga, ka pai tompek batanyo, ka baliak tompek baganti. Seterusnyo, kapado Ketua DAN sarato perangkatnyo, yang kami hormati Pak Wali Nagari Koto Baru, alhamdulillah, pado siang hari yang bahagia ko lah hadir basamo kito. Seterusnyo, kapado Ketua Bamus, unsur Ketua Pemuda, Pak Babin kito, yang kami hormati, bapak-bapak, ibu-ibu, amak-amak kito, mamak-mamak, kakak-kakak, sarato adik-adik, basarato panakan-panakan yang kami cintoi. Alhamdulillah, pado ari nan sahari ko kini, ari rahmat kito basamo. Jadi, pado nan sahari ko kini, sasuai tujuan maksud kito untuk mancari pucuak di kaum kito basarato nan bajini. Alhamdulillah, tantang tujuan maksud namonyo ibarat bajalan lah sampai di bateh, balari lah sampai di pulau. Artinyo, pado nan sahari ko kini, kabinet kaum Datuak Tumangguang, alhamdulillah lah tabantuak. Jadi, sasuai apo yang disampaikan dek Manggung lamo tadi, Manggung Haji Antoni. Jadi, bisuak amak-amak kito, basarato adik-adik, kakak-kakak kito, kok basuo di jalan, tantu kito dak maimbau namo, yo dak? Maimbau jabatan. Kok salamo ko Mek Jangnyo maimbau, kini o Manggung ni. Inyo lah diseriakan ka bumi, dibenarkan ka langik. Yo dak? Seterusnyo, mungkin kami salamo basarato ompek jini limo sijinjing di dalam kaum Datuak Tumangguang, salamo mambaok boban namonyo, tontu dak ado gading indak otak, yo dak? Dak ado manusia yang dak hilaf di salanyo. Jadi, namonyo di siko, kok ado namonyo etongan yang lambek tasalasaikan, kubu yang lambek jone namonyo di siko dalam kito mambaok boban, ambo sacaro pribadi mewakili urang tuo sarato ompek jini limo sijinjing yang lamo, yo tontu di siko partamo sakali kapado niniak mamak, kapado kan, kapado Bamus, dan kapado kito basamo yang hadir pado ari nan kini, ambo yo mintak maoh. Abi yo karela andaknyo, sahinggonyo beko kito badoa basamo-samo, mudah-mudahan pamarintahan di dalam adat kito di nagari Koto Baru ko babiduak laju bantang salasai, ndak, yo dak? Sakiro-kiro namonyo di siko ko lai ambo mamaoh deh. Alhamdulillahirabbil alamin. Yang namonyo dek kami, tontu sabaliknyo, kok ado lo tibo dek kami namonyo, alah labiah dahulu kami mamaohkan yang ado rasonyo pusek-pusek tu. Datuak Pusaki. Jadi, nan pintak anak cucu kapanakan kapado ompek jini limo sajinjing pintak nan buliah ekonomi. Hendaknyo apo nan disampaikan baliau tadi, jan manjadi boban dek ompek jini limo sajinjing, pun dek anak cucu kapanakan Datuak Tumangguang. Nah, jadi, nan salawik salamo ko, kok ado bak kato baliau tadi, nan kosek-kosek daun pimping, nan podeh-podeh badaun ladeh, pado ari nan sahari ko kini ko labiah mah. Jadi, di siko nan kami sampaikan lai kapado niniak mamak kami malalui Datuak Pusaki. Mungkin sajo kini ko kalau panobatan ompek jini limo sajinjing, mungkin kito cukuikkan sakitu dulu. Jadi, malah-malah kini ko, kok nasi nan dihidangkan tadi, kok aia nan tatu, di siko, dek kami salaku silang nan bapokok, karajo nan bapangka, korono dek tujuan kito elok, makasuik ka nan baik dari awal tadi, kok lah nan sampai akhir, ayo, Mintak digantungkan tinggi, ya dak, dikalin dalam, dek niniak mamak kami. Bukan kami mamintak ka niniak mamak kami, dek. Cuma sajo tunjuaklah di niniak mamak, sepokan mambaco doa. Kami serahkan kabake niniak mamak kami, cuma satu dulu melalui Datuak Pulu Sapi. Lah sampai di urang tuo Datuak Tumangguang. Sampai. Jadi, sapanjang bana nan dipasampai urang tuo Datuak Tumangguang tadi, karano dicaliak ubah disilau ka pandangoman, satentangan daripado panobatan ataupun malewakan ka langik, malewakan ka bumi, mamindahkan langik. Yaitunyo dibawa kaum Datuak Tumangguang, alhamdulillah, lah samo kito laksanakan. Iyolah. Sainggonyo sasuai juo bak panyampaian dek Datuak Tumangguang, dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi, mamintak juo kito kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabagaimano nan lah telah dinobatkan ko, sasuai dengan tema yang kito ambiak pado ari ko kini, babido aju antah salasai. Iyolah. Andaknyo lancar juo lah di antaro anak cucu kapanakan di kaum Datuak Tumangguang, baik pun di dalam kanagarian Koto Baru. Yo. Jadi, di dalam hal ko, dek urang tuo Datuak Tumangguang tontu nak dibalin juo kato ka pangkal, samulo gayuang ka panopeh, satentang edang nan ka tongah. Yo. Mano di edang nan ka tongah, namonyo kok nasi nan taedang, mintak basamo kito makan, kok aia nan taisi pun mintak basamo kito minum. Yo. Cuma sajo, sabalum nasi nan ka kito makan ataupun aia nan ka kito minum, karano dek kito lai manuju ka nan elok, mukasuik ka nan baiak, di siko dek urang tuo Datuak Tumangguang tontu nak dimintak, artinyo bana kini ko digantung tinggi, dikalikan dalam. Akhirnyo bana kini ko dimintak dibacokan doa salamat. Yo. Supayo nak salamat juo nan kito tujuan mukasuik niat jo sangajo ko dari awal sampai akhir, dunia dan akhirat. Yo. Jadi, di dalam hal ko sasuai, kalau baitu manjadi pintak jo pinto urang tuo Datuak Tumangguang tadi. Biaso di ma tiok-tiok pintak tantu dipabulian kondak, tantu dipalakun. Yo. Cuman sajo sabalum pintak nan ka dipabulian, kondak nan ka dipalakun, karano dek kanti rekan Datuak Tumangguang kok baibarat maetong lai cukuik, mambilang pun lai gonok. Yo. Jadi, sipaik manunggu urang tuo Datuak Tumangguang di siko nak diambiak kato nan baiyo undiang samufakat. Lah sampai. Sakiro sampai. Baitu mah, malin lamoh tu baduo bagandiang padak. Yo, baetong lah kan tu dah. Jadi, sasuai juo tidak tadi nan manjadi pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi. Ko isek lah samo kadongan, imbau pun lah samo kalakuan. Jadi, sabalum nasi nan ka kito makan ataupun aia nan ka kito minum, karano dek kito lai manuju ka nan elok, mukasuik lai ka nan baiak. Di siko dek baliau, iyo mintak digantungkan tinggi, dikalikan dalam, nan artinyo bana mintak dibacokan doa salamat. Jadi, di siko dek kanti rekanan Datuak Tumangguang tadi, lah dibaok kato nan baiyo undiang samufakat satentangan nan pintak jo pinto dek urang tuo Datuak Tumangguang tadi. Dek kanti rekanan Datuak Tumangguang bukan pulo nak basailak sogan konai, basisaling sogan jatuah, dak ado di sinan tu. Cuman sajo bogo dateh upo, cupak nan dateh tumbuah, tumbuah nan pado sarupo iko kini. Dek kanti rekanan Datuak Tumangguang lah dilayang pandang ka nan jauah, ditukian pandang ka nan dokek. Tontu nak dibaliakan ka surau nan bamihrab, masojik nan bapuncak, mangko katubahnyo nan bajelo. Jadi, di situlah beko tobingnyo landai, aiaknyo janeh, pasirnyo putiah, ikannyo jinak. Jadi, karano dek malin namonyo lai taduduak pado tompeknyo, tahuni pado kadiamannyo, tontu nak dibaliakan ka masojik nan bapuncak. Jadi, di dalam hal ko, tontu iyo nak digantuang tinggi, nan dikalikan dalam, tolonglah dek malin maetong baduo di situ, kami manuruik di siko. Cuma satu aja lah. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأولادنا، وإلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا نياتنا ومقصود. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله العرش العظيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا، ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات. اللهم أحينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان واحشرنا بالإيمان وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان. اللهم افتح لنا أبواب الخير وأبواب البركة وأبواب النعمة وأبواب الرزق وأبواب القوة وأبواب الصحة وأبواب السلامة وأبواب الجنة. اللهم إنا نسألك السلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت. اللهم هون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والأنفال عند الحساب. Alang panghulu, luluah adaik binaso kampuang, barikan bana panghulu ka nan bijaksano, lewakan bana. Secara umum, batagak panghulu bukan agenda rutin yang memiliki waktu tertentu, melainkan bersifat kondisional dan fleksibel, sesuai dengan kebutuhan atau situasi masyarakat yang dinamis, sehingga upacara batagak panghulu hanya akan dilaksanakan apabila seseorang panghulu yang menyatakan berhenti atau ponek baganti, potang bamalam, atau juga apabila jika seseorang panghulu sudah layak diganti. Hari ini, Jumat tanggal 24 Februari 2023, suku Caniago, kaum Datuak Tumangguang, Nagari Koto Baru, manggelar batagak panghulu dengan susunan ompek jinih limo sajinjing sabagai berikut. Yang partamo, panghulu Bujang Caniago, gala Datuak Tumangguang. Yang kaduo, Yen Rizal, gala Monti Datuak Tumangguang. Yang katigo, urang tuo Peter Jefferson, gala Parpatih, dan Burhanuddin, gala Parpatih. Yang kaompek, Malin Mawardi, gala Malin Korjan, dan Taufik, gala Malin Korjan. Yang kalimo, Dubalang Uir, gala Dubalang Kalambu Api, dan Ar, gala Dubalang Bomban Bosi. Semoga ompek jinih limo sajinjing Datuak Tumangguang Nagari Koto Baru yang dilewakan pada hari Jumat, 24 Februari 2023, babiduak laju antau salasai, sahingga bumi sonang, padi manjadi. Amin. Panghulu lai ka jadi subuah, baharok sungguah, panghulu lai ka jadi suluah. Bakeh panghulu bahamba adaik kami sadonyo, bakeh panghulu kampuang batanyo babarito. Langkah panghulu ka manampuah jalan nan pasang, kato panghulu tangih sakusuik ka nan bana. Alang panghulu, luluah adaik binaso kampuang, barikan bana panghulu ka nan bijaksano.